Assalamualaikum, selamat pagi teman-teman. Kali ini saya mau mereview sebuah tempat toolkit yang berbentuk botol, dan nanti akan saya compare dengan botol toolkit yang merek Cat Eye. Selamat menyaksikan. Ini ada tempat toolkit baru nih, lor. Ini bentuknya mirip dengan Cat Eye, persis banget. Ini punya Cat Eye saya. Ini botol tempat ininya, toolkitnya yang mirip, lebarnya juga hampir sama, dan harganya lebih murah ini sekitar di bawah 100, 60-70. Kalau Cat Eye ini 200-an. Kita lihat isinya seperti apa. Kita buka, lor. Nah, ini isinya seperti ini. Ada rutnya di sini, dan sini buat kayak kantongnya. Ada 3 kantung, 1, 2, 3. Ini bisa buat tempat cukil ban, pokoknya buat kit repair ban. Ada pompa kecil juga, sama buat naruh ban. Kalau yang Cat Eye kayak gini isinya hampir sama, lor, tapi ini di sebelah kanan, ini sebelah kiri, ini juga ada kantongnya, hampir mirip, cuman kalau lebih besar yang Cat Eye ini. Ini lebih ekonomis kalau yang kalian nyari tempat buat toolkit sepeda. Fungsinya juga sama. Ini nggak tahu nih, tanpa merek nih. Nah, ini bisa dipasang di sini. Jadi buat keadaan darurat. Yang di sini botol cake, yang sini tempat buat toolkit. Seperti itu tadi review singkat mengenai botol toolkit. Terima kasih sudah melihat video ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.